qheb dawj yas os, peb txoj kev phem tshaj plaws li na. Hnub no yog vas thib 1 lub 10 hli os. Tam sim no ces tsheb los log rau hauv pas av, ib sab ces ib sab log no ploj tag rau hauv pas av li os. Ho lub log taub hau los ploj tag rau hauv li os, ces tab tom rub hlua vig na. Nyuaj tshaj plaws lawm. Nej peb sab ntug teb chaws no es ua ntej yuav tau ib qho nyiaj mas tsis yooj yim li os. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev thiab niam hlob tus tub nkawd tab tom rub hlua khi, muab hlua rub. Log taub hau ploj tag rau hauv no. Muab hlua coj mus rub khi ntoo. Rub me ntsis tom koj es Vaj Lis mam li tuav pob. Ploj av tag li os sab no. Ib sab nce rau saum tsag av, ib sab siab ib sab qis. Maj mam, thawb los thawb tsis laib ces kawg ua lub no na. Twb xub hla tim lub tsheb cav no los rau kab no, ces los mus dhau qhov no rau ntawm no ces txog qhov no mus tsis laib. Ces log kiv kiv xwb os. Ces lub log kiv txaus ces koj hlua mam rub ces mam laib. Ces vig tsheb ces vig ne. Puas yuav laib os pog, lub log pob twb xiab ntawm no lawm. No mas rau tau ntshai, no mas yog hlua txhob tu. Hlua tu mas txaus ntshai tshaj plaws. Tsis laib. Pab, tus tsis laib lub log pob tw xiab ntawm no ne. Vim no yeej tsis laib li thiab, rau qhov tias lub log pob tw ib qho av xiab hauv, ib thooj av xiab hauv. Wb chwv kiag av sab ko. Wb twb daig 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 puag tid los txaus nkaus. Yeej laib khawb thooj av koj thiaj laib li os pog. Es lawv twb los qab tid los lawv thiaj laib no li. Nej cov Hmoob nyuam qhuav los dhau. Tsaus ntuj mas ntshe thiaj mus txog tsev. Nej koj mas yog muaj ib rab xob mas nws ua tau hauj lwm zoo dua. Tsis muaj xob ces hlau ces kuv raug log tsheb os. Muab rab txuas nyom li kuv hais thiaj laib. Tsis muaj xob ces muab rab txuas los tshum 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 kom hov koj. Li ko tseem tsis tau laib os, lub xiab hauv ko. Li ko xwb laib los? Nyuaj tshaj plaws, lub cuaj hli no los nag tshaj plaws li os, los nag lub cuaj hli no peb thiaj li mus nyuaj tag npaum no li os. Cov vig tsheb no ces yus tsis tham thawb li os, koj thawb tsis laib li os. Tawm laib os. Peb kev vig tsheb ces vig li no na. Pais ntxiv kiag tom ntej ntxiv kom thiaj tsis daig a. Pais kiag tom ntej ntxiv los koj daws hlua na. Tawm qhov no laib yog daws hlua los. Tau npaj cov hlua loj loj li no, npaj cov hlua loj loj no nrog nraim tsheb. Tuaj cav daws hlua. Yog a. Koj txoj hlua ko, siv tej txoj hlua loj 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 no ua mus thiaj laib. Ces thaum tawm tau kiag qhov tob tob tod los tom no lawm no ces laib thiab. Yog los dej si lug lees. Yeej laib npaj ib txoj hlua nrog tsheb tas li li txoj hnyav. Ua rau cov yas swb los rau sab pem no tag li os. No ces lawv mus nrhiav pob ntoo, tej lub pob ntoo loj loj khov khov mam khi hlua rau. Yog pob ntoo loj khov tsis txaus ces xa pob ntoo rho kiag thiab no. Ces muab hlua kauv nyob qhov no ntawd nyob tsis siv os, nyob tsis siv hlua. Tsuas tshuav me ntsis dej hauv thoob kawg mas muab dej hauv no koj ntxuav tes. Ces niam hlob tus tub caij ib lub los cav. Daws hlua ces daws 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 hlua yuav los av tag li, ces thiaj tsis tshua xav vin. Vin tsheb ib zaug ces los av tag. Thiab cov hlua tsis khov mas tu ya tuaj txaus ntshai kawg. Lub pas av no ces neeg los ces xoj laim lawv yeej laib vin ntau nkaus. Ua ces los av tag, tej ris tej tsho ncaj npab los av tag, ua cov hauj lwm zoo li no. Vin tsheb ib zaug no mas daws hlua mas daws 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 lawm tsheej 20 30 nas this li thiab. Rau qhov nws lub log tsheb na muab txoj hlua kauv ceev rau hauv ces lawv muab daws thiab. Ua ces hlua los av tag, tus neeg ua ntawd los los av tag li. Tam no kuv tus thaub ces, kuv tus txiv tsev ces los av tshaj plaws li. Hnub no ces wb ces sab tiag tiag, wb niam txiv los los nag ces tsis laib yas ces wb daws ib daim. Wb daws ib daim tag ces wb los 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 ntev tiag tiag, kev phem phem ces tsheb daws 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 ces los los mas tshwm daim tim no. Ces los muab ob peb hnab rau niam hlob nkawd thauj. Ces ho los daws daim tim no ntxiv thiab thiaj puv tsheb li no, ib daim tsis puv tsheb li no. Tag ces ho los daig qhov no ntxiv thiab lauj no ces yog sab tiag lawm, me nyuam tseem me me, me nyuam pab tsis laib yus mas sab, wb thiaj li kom niam hlob tus tub nrog wb daws, wb mam muab me ntsis nyiaj rau nws. Yog wb ob leeg ces yuav sab heev li. Niam hlob tus tub tag kis no nws twb sawv ntxov tuaj nrog wb daws ib daim, daim deb nyob rau puag nrad, tuaj nrog wb daws daim nrad tag ces nws los ua ntej ces nws caij lub los cav los. Ces los txog pem no nws mam nrog wb daws daim pem no thiab ces nws mam li los lawm qab, nws me nws phob twb mus ua ntej tag. Ntxuav tes li ko los? Ua tau thoob ko xav maj poob a. Qhib dej hauv dej no sab, sab dhau ces hauv dej no twb tshuav dej me hauv qab thoob. Lub thoob ko poob yog kuv txhob khaws laib ntshe tsheb twb muab luam. Es pas tas mas tsheb qaij heev os tau poob na. Thiab hnab zaub no na, hnab zaub kaum suab no na poob thiab. Poob hnab kuv mam nqa. Qhov twg los qhov poob los av tag. Koj tsis vin kom ntoj lub pas av no tsam ib chim daig qhov no thiab. Ua cov neeg no no mas ua ntej mus txog tom tsev ib zaug mas tsis yooj yim li os. Tsib pais kuv mam los ko taw ho. Kev phem phem ces mus ko taw ntau xwb. Muaj ib txhia lawv pais sawv ntxov lawv mus ua ntej nram zos Nplog lawv tseem hais tias nag hmo los nag loj heev li, nyab zos Nplog tas lawv tseem mus hla tsis laib, lawv tseem nyob puag pem roob no zov dej nqig lawv mam pais. Ces wb pais txog seb lawv puas tseem nyob nrad. Lawv tseem pais zov dej ib hnub no nrad twb tsis tau laib pais tom tsev li no. Hnub no ces ho tshav ntuj os, tiam sis tau peb plaub hnub dhau los no mas yeej tshav kub tsis taus li, los nag tas hnub tas hmo li. Ib cov yas no ces twb qhaj tau ntau ntau hnub no tsis tau hlais, ib cia li lam dawj. Twb tsis muaj chaw kuv zaum li a. Los txog ntawm tus dej no lawm, cov me phooj ywg, dej mas loj loj heev, dej nyuam qhuav yau me ntsis no xwb na. Kawg tias twb ib tav su dua no lawm dej yeej tsis tau nqig li os. Tus dej no mas tiag tiag mas nws twb tsis tshav saum no. Tus dej no mas nws nkag hauv qab lag zeb pais tshwm rau sab nrad na. Dej daj tshwm xwb. Phooj ywg, cas li nws khiv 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 khiv, tsis tshav tiv nag ua luaj no li os. Tus dej no mas nws tshwm rau ib qho lag zeb ntawd mus tshwm rau sab nrad xwb os, mas yog los nag loj loj mas nws thiaj plhws tau li no. Yog tsis yog li ntawd ces nws muaj ib daim lag zeb thaiv rau saum no ces dej nkag hauv qab sab hauv pais tshwm nrad xwb os. Nag hmo tsaus ntuj ces los nag loj tshaj plaws li, tom peb tej teb tom los tej pas ntses tawg tag li os. Txhua txoj kev txhawv dej tag, txhua kaum dej kaum hav me me los yeej txhawv dej tag li. Lawv cov los ua ntej lawv tias nyab lub zos Nplog hais dwb tag, lawv nres pem roob lawv twb mus tsis laib nram zos Nplog ces pom cov ru tsev tshwm lawm xwb, neeg caij nkoj lawm zaws xwb. Lawv los zov ib tav su yeej tsis laib mus no, ces wb mus txog seb zoo cas. Los nag tau ob peb hnub dhau los no yeej los xwm yeem nkaus ces yeej nruab hnub los los hmo ntuj los los, tab sis los nag hmo tsaus ntuj los loj tshaj plaws ib hmos kaj ntug plaws ces hnub no ces ho tshav ntuj os. Hnub no peb dej yees los tsam no ces tshav ntuj, tag kis no yeej tsis tau tshav, tab sis tsam no twb yog 3 moos yuav tsaus ntuj os. Ces tsam no ces pom hnub ci lawm. Cov phooj ywg, yus nim khwv mus no los yus nim ntshai tsam yus tej me nyuam ntshaw noj ntshaw hnav yus thiaj khwv tag npaum no. Xav txog puag thaum ub peb tseem ua hluas nkauj nyob es, peb tseem nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob es lawv tsis rau siab khwv noj khwv haus peb txom nyem. Qhov txhuv muab ua rau lub lauj kaub xwb los peb twb tsis muaj. Nim no yus nim rau siab khwv kom txom nyem mus twg los kom yus cov me nyuam muaj mov noj, muaj mij muaj qe noj mus kawm ntawv, txhob tuag tshaib txhob kaug hlab lawm. Yus nim khwv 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 tiv tshav tiv nag, kev nce roob nqis hav, txhua lub kwj ha los yus mus txhua. Kuv lub neej ntsuag thaum kuv tseem hluas ces lawv, kuv yeej tsis xav muab coj los tham li. Thaum twg kuv tham thiab kuv xav txog kiag ces ua li kuv yeej tu tu siab, kuv yeej tsis xav tham txog li xwb. Peb ces thaum peb tseem hluas ces peb yog cov ntsuag niam txiv tuag tsis muaj ntxa, txom txom nyem nyob dai niam hlob niam ntxawm txiv ntxawm rau ub rau no xwb, mus nyob tuag ob peb hnub nyob tuag ob peb hnub. Niam txiv yeej tuag tsis muaj ntxa, ua ntsuag tab sis ua ntsuag ciaj xwb os. Muaj niam muaj txiv tab sis niam txiv ua dog ua dig tag, tus ua cas muaj tsis los khwv rau tej me nyuam noj lawm es nim no yus thiaj li rau rau siab khwv tiv tshav tiv nag, yus thiaj rau rau siab khwv luaj no kom yus tej me nyuam tau kawm ntaub kawm ntawv, yus khwv npaum no los tej me nyuam nyob tom tsev kawm ntaub kawm ntawv, me nyuam yeej tsis pom txog txoj kev khwv, me nyuam yeej tsis paub hais tias yus ua niam ua txiv yus khwv li cas li os. Tsuas yus cov me nyuam tau noj tau hnav tau kawm ntaub kawm ntawv no ces yus yeej tsis nco qab txog hais tias yuav txog yus lub zog thiab, yus yeej tsis paub hais tias txog zog txog li cas li os lawm. Tej thaum wb ua tsis yeej li lawm ces sab dhau ua tsis yeej ces wb ntiav neeg pab me ntsis no xwb, wb cov me nyuam tseem me me thiab ces pab tsis tau lawv wb li os. Los los nag heev li, cov kev nce toj no los loj xov txhawv dej ntws si taug kev li na. Av zoo tag thiab, txhawv dej ntws si raws tej kev no li os. Ub, pog nrad qawj lub qhov, coj ib tug kwj hoob tuaj tob nrad os. Ub, tsis laib os, laib mus sab tid thiaj laib os. Tam no tob heev lawm. Dej ces ntws si rau txoj kev li no xwb. Kev piam tag li. Los laib kawg, tab tom los ob sab los. Peb teb chaws no peb tej kev phem tshaj plaws li os. Nws laj laj pus cov yas no ib xuj dhau ib xuj, pus ib xuj tag los tshuav ib xuj lawm. Mas, ua lub, lub pob tw poob pem, av phom dhau ces av taug thiaj zoo no. Lub no los nag av phom dhau. Dhau ib qho los tshuav ib qho li os lawm. Tam no ib sab log mus ntxeev kiag rau tim no thiab ces yeej qaij du lug rau sab tom no thiab. Koj hu av hauv koj tawm los? Cov av kuv thiaj av pob zeb ne thaub nws nyob nws mos. Lub tsheb os, lub tsheb poob qhov tob tob hauv no na. Muaj ob peb tug no los pab wb thawb ces laib os. Thiab peb muaj ib tug pas loj loj nyom ces laib. Poob lub qhov tob tob. Tab sis ob tug no tuaj nram zos Nplog tuaj tseem tias twb mus tsis laib, dej loj loj nyab nplog cov tsev pom tshwm tshwm tsuj tsev xwb no na. Ob tug caij lawv cav tuaj no. Mus tsev no mus tsis laib rov qab tuaj nrad tuaj. Dawj laib qhov no lawm tab sis tseem hais tias nrad mus tsis laib thiab na, xyov peb cov yas peb yuav muab ua cas li os cov phooj ywg. Lub tsheb nres cia puag pem roob. Ces lawv cov no yog cov los ua ntej wb ntev no lawm. Dej loj loj lawv mus tsis laib lawv tseem los nyob nram no tas zog. Wb lub tsheb ces wb muab nres cov puag saum roob siab. Los txog puag saud ces wb muab tsheb nres rau saud, rau qhov cov nram no lawv los tsis laib dhau ces cov no lawv tseem los nyob pawg lug nram no no. Niam hlob lawv thiab txiv Hmoob coob los nyob lawv nram no. Tam no ces xyov yuav ua cas thiaj mus laib tsev, tsheb nres tsheej tiag no. Nres sib tib zuj zus. Hmo no seb yuav ua cas. Tsam no dej twb nqig zog puas yog? Los nws, Nplog tej tsev no ces nyab tag li os. Tiaj ntees puag tid xwb. Peb txoj ncauj ke peb mus tsev ces mus qhov no nrad. Qhov no hauv peb txoj ncauj ke os. Dej nyab loj heev. Pab no los zov tsheej pawg no tos. Yog hmo no tsis los nag no mas nyob hmo no quaj. Cov no yog nyab Nplog lub tsev luag muab tshem los los? Nplog cia los neeg pem qaum tsev yog. Ua tsis lawv cem os. Tus mov poj pob thawj no lawm. Tsam no ntsia poj pob thawj tias mov ntxim qab. Nej puas yog? Tsam no tshaib plab ces peb thaum yuav poj pob thawj tias mov pob thawj tsij cub no ntag peb yuav noj xwb na. Poj pob thawj fob mov ntxim qab no, tsam no peb tshaib plab ces peb saib poj pob thawj cov mov qab qab. Tam no tsis poj pob thawj tsis muaj mov muag rau peb thiab. Nyab pob thawj tsev tag ces pob thawj thiaj li muab khoom sau tawm los. Ces Nplog lub tsev no nyab tag li. Cov tsev tsis tau nyab lub tsev yam no mas twb yog lub siab, lub tsev no twb yog lub siab na. Twb yog nyob qhov chaw siab twb tseem nyab tag no. Dej nyab ti nkaus tej kuv tsuj no sis tsam no dej nqig me ntsis. Txog tav no nyuam qhuav pom tus no. Ib lub tsheb ntxeev tsa kuv pog nrad. Ua cas Nplog lub tsev no thiaj nyob qhov chaw siab lawm, twb nyab tag ntub tej no tej no mas qhov nqig. No yog hlob nruas lawm ces nej cov Hmoob los pem teb los cia los nyob Nplog lub tsev tham pem. Yog peb ces hmo no ces kawg pw tom ib tog kev no xwb lauj. Kawg pw lauj. Cas loj xav tsaws tub yees khoom no tshem tuaj tag npaum no li. Niam hlob nruas. Koj twb paub cov pab thawj tias kav tsij kom pab thawj mov muag peb. No ces peb ces tuag tshaib li los no. Tam no twb yuav tsaus ntuj os, lawv rov qab nce los puag saum roob no rov qab los coj lub tsheb os. Twb pib tshaib plab thawj thawj tsheb hnub no, tshaib plab tag tsis muaj zog li os. Yuav mus nyob nrad zov dej nqig mam mus thiab yuav ua cas. Tuag tshaib li os los no. Cia li mus nyob nram zos Nplog zov dej nqig mam pais los laib os. Mam mus pais thiab yuav ua cas, tshaib plab yuav ua cas pob. Mus pem teb mus tsis laib a. Kev nce toj nce toj thawj twb niag nra cas mus laib. Kawg zov dej nqig ces pais muag yas zov hmo no ib hmos yog tsis los nag ces tag kis mas nqig lawm. Tiam sis yog txhob los nag ntxiv os. Tshaib plab lawm. Los taug kwj los los yeej laib os. Tsis poob hauv. Tsis ua cas, taug kwj los laib tuaj. Tshaib plab os. Tsis muaj dab tsi noj, mov los tsis muaj, zaub los tsis muaj, ua cas dej los tsis muaj haus. Tsis yog maj tsis yog yooj yim, tsis yog maj, nyuaj kawg nkaus li lawm. Ib nram hnyav hnyav li no thiab mas. Los nag loj dhau peb cov kev ces ua kwj tob li tob. Qhov twg dej ntws ces los nag loj loj ces dej ntws loj loj ces tej qhov dej ntws ib yam no ces khoob tag li os. Lub zos Nplog no los dej muab nyab tag ces lawv tej tab laj nyab tag tsis muaj khoom muag rau peb noj thiab ces peb yuav ua cas. Tam no ces tuag tshaib tiag tiag lawm. Xov tooj los tsis muaj xeem nyas lawm thiab os. Lub zos Nplog no dej nyab tag ces lawv muab fais qhau ces tsis muaj xeem nyas hu tau leej twg li lawm thiab na. Nej tus caum saib peb pais seb peb yuav ua cas, ua cas thiaj mus tau txog tsev thiaj tsis tuag tshaib os. Twb tsis tshaib plab ces ntshe tuaj ce cov dej ntws twb kwj ha no haus xwb. Tuaj ce cov dej ntws rau kev no haus. Tsij pais, kuv los koj taw xwb. Kuv los taw na. Koj hnyav hnyav los tsheb nrov zom zaws li thiab. Thov Vajtswv pab kom hmo no ib hmos txhob los nag, tag kis dej nqig kom peb laib pem tsev. Seb wb los txog puag pem roob no twb pom mus rau puag nram zos Nplog yog nram qhov muaj dej dej, muaj dej nrad na. Puag nram tej ci nplas na ces yog nram zos Nplog nram tiaj os. Kuv dej nyab tag li ntawd, tas peb mus tsis laib os. Wb los puag saum roob no, wb rov qab los coj tsheb nqis puag saum roob no los. Los nag ces tej kev no txhawv dej ntws si rau ub rau no xwb. Los tej tab laj nrad los nyab tag lawm, tsis muaj hab tab laj rau yus mus yuav dab tsi noj li thiab. Tshaib plab zuj zus yuav ua cas lawm. Kom hmo no txhob los nag, yog yuav kaj ntug kom peb laib thauj peb cov ya mus muag, peb cov ya cia ntev cia sem tag ces coj mus muag ces yuav poob qi qis thiab. No twb yuav tsaus ntuj os, peb yuav pw qhov twg? Peb yuav noj dab tsi? Yoov los yoov coob coob thiab tsis peb yuav ua cas li. Kev no los pob zeb li pob zeb xwb, los los nag ces av pais tag ces tshuav pob zeb ces pob zeb du dav no tiag. Peb saib lawm, koj saib lawv txoj kab tsheb mus li cas? Lawv txoj kab tsheb lem tom ntej tod, lem sab xis tod. Pob zeb ntau dhau os txoj kev no. No ces mus thov Nplog tej zaub mov noj, yuav noj los Nplog twb tsis muaj noj thiab, Nplog tej tsev twb nyab dej tag, Nplog twb tsis muaj noj thiab. Ces ua cas li lauj? Nqis puag saum no los wb twb nqis ob plas puag saum ub thiab, no twb yog plas thib peb es los tshwm zos Nplog. Wb muab tsheb tso deb deb puag saum ub lawm. Pob zeb ntau tiag tiag tej kev no. Mus sab tom no mus ces mus nres puag nrad. Es ib chim peb nyob ze nrad tsheb thiaj nyob ze yus. Nres pem no yus nyob puag nrad tsheb nyob deb thiab os. Cov tsheb ces nres sib tib zus no nrad xwb. Cov lub tsheb pem nres puag nram hav, ib chim peb pw nrad zov tsheb. Koj ntsis mus ze nrog laj kab heev thiab. Peb cov tsheb los nres tos dej nqig no ntshe muaj li 10 lub tsheb thiab. Peb puag nram niam tij na, peb puag nram niam hlob nrad. Koj tsis daig pob? Cov tsheb nres pawg lug ib kab sab no tos. Cov phooj ywg, hmo no peb nim los pw ntsia hnub qub ib hmos ntawm zos Nplog es los zov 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 dej ib hmos no es dej nqig me ntsis yav 4 moos peb tawm los tom zos Nplog los es kev phem phem los tsis laib li thiab, wb lub tsheb daig li daig zom log ploj tag li, muab cov ya tsaws tag ya los av tag li no li os lawm. Muab ya tsaws nqis tag rau hauv pas av li, mam li mus tsheb qhuav mus dhau mam rov qab tsaws ya nyob saum tsheb. Tam sim no ze 5 moos li twb los tsis tau tshwm tom qhov chaw muag ya li na, tseem maub cov tsheb taug kev tas zog los. Es lawv ib txhia ces lawv thauj sib ces lawv ua ntej tag os, tshuav wb, wb thauj hnyav hnyav tas zog li, wb tseem lawv qab na, wb yog ob tug lawv qab tshaj plaws os. Es tam no twb yuav pom kev thiab lawm.